Тимашеву Юрию Петровичу, делегату от Аскизского района, член молодёжного парламента. Подготовиться Тазьмину Юрию Николаевичу. Изен минді, чон чахсызы. Ну, пастағы сурығ ниме? Мин искірігнең хакас тілінең тіллес соғам. Тілбес тібем, тілбес тіп полазар, я. Чоохтаам хакас тілінең. Мин сағынам, хакас чіли хакас тілінең чоохтанзар. Че. Ну, хакас тілінің алнында кӧп ағырсымнар солатча. Мин оларның аразында пис ӧӧн ағырсымны таап алғам. Ол Асхыс аймағында ла нимес, тиксі республикада пістің. Пістің пӱӱнгі кӱнде школаларда, институттарда хакас тіліне хайдағ даа хайығ айланча, я. Пістің ИСАТ ам чоғыл, че хакас тілі ӱгретчілері сыхчалар. Школалар парчалар, че пӱӱнгі кӱнде школаларда хакас тілі ӱгретчілер читкіҷе. Хайда парар ол чиит специалистерге? Мин ол сурығны сағынчам, и пӱӱнгі кӱнде хайдағ сағыс. Пістің республика ікі хазна тілі, ноға пістің министерстволарда, пасха даа структураларда пресс-службалар пар, ноға олар хакас тілін пілбинчелер? Ноға олар албинчалар, ноға олар, ниме? Хакас, піске, мин оларның телевидениенің истіп аларға, оларның комментарийлері хакас тілінең чоохтап пиргеннер. Олар чоохтанминчалар, олар піс тіллігібіс. Пӱӱнгі кӱнде ханҷа министерство, прайзында даа пресс-службалар пар. Ол санда ГИБДД-де профилактика тоғынҷылары пар. Пістің Асхыс аймағында профилактика тоғынҷызы пар, орыс тілліг. Асхыс аймағында хайди орыс тілліг профилактика апарар, ол пір ле тілнең апарча. Ол идӧк хыйыхталча минің кізім. Ӱзінҷі сурығ. Ну, мындағ ниме. Ӧрт ӱзӱрҷең служба, противопожарная служба Республики Хакасия, орыс тілінең. Анда идӧк профилактика тоғынҷылары пар. Пірдее чох, пірдее аймахта пар ба хакас тілліг? Ноға олар орыс тілінең апарчалар? Вот Асхыс аймағында пар, Таштып аймағында пар, полған аймахтарда пар. Орджоникидзе аймағында пар. Вот хакас тілліг кізілерге анда тоғынарға кирек. Мында хакас тілі хоза чох, мин сағынчам. Кӧп сурығ пар хакас тілін тилідерге. А ноға хакас чонның чыылиинда ол сурығны кӧдірчебіс, а постарыбыс орыс тіпчебіс. Піс кемнең чоохтапчабыс, кем хайда тилідерге? Паза министерствода пістің иң не мында хакас тілін, хакас кибірін тут парчатхан ікі министерство, ол ӱгредіг министерствозы паза культура министерствозы. Ну, ӱгредіг министерствозында піс пілчебіс, тадар орынҷызы пар, министр орынҷызы. Культурада чоғыл. Анда тадар кізі полбасха кирек, олаңай ла тадар кізі. Ол тадар тілліг, паза тадар кибірліг, оңдайлығ поларға кирек. Анда даа пістің паза ікінҷі сурығ минің хакас тілі тилідер ӱчӱн хакас аалларын ікі тілнең пас поларға кирек, аттары, хакас аал аттары. Мин Минтрансха пасхам, аал хонии, чол, аал хонии министерствозында. Хакас тілінең пас турғам, мин ӧтірем, хакас тілінең пасхам. Орыс пілбинчем, хайдағ ХакНИИЯЛИ-де чӧрген поларлар тілбестирге. Че, нандыра орыс тілінең пас пиргеннер. И ниме, аның соонда пу Асхыстаң Ағбанзар килчетсе, анда 20 километр хала парза, ниме, улуғ мындағ ниме, хакаснаң сых партыр, аның соонда. Пілбинчем, хайдаң тӱс пиргеннер, тееннер, ахча полза, піс алыстырарбыс. Че, мин позымның ниме, вывескалар хоостыра таап алғам, сығдыртхам, 1500 салковай тӱсче анда вывеска. Піске чарадығ ла кирек. Кирек полза, мин сағынчам, посха даа чыылыс поларға, а аймахтарда ниме, посха даа іліп саларға, чарадығ ла ползын. А ікінҷі, ӱзінҷі сурығ. Ниме, ну, телевидение ары чоохтабас, маны искіргеннер тустарда нимеске. Паза пістің Асхыс аймаанда хайди пілчебіс, чииттерге улуғ хайығ айланча, чииттерге чир пирче пӱзӱрілерге. Че ам сидік тус, оларға тура пӱдіріп аларға пір ле чылға, 2-3 чылға даа пӱдіріп полбассың, ахча кирек. Мындағ тура ла пӱдірілзе, пу чирні посха алып аларға чарир. Аннаңар ол сурығны пӱгер ӱчӱн тадар иб чатсыннар, тадар иб турғыс салза, ол чирні посха алып аларға. Ну, хайди традиционно хакасский жилище. Халғанҷы, ниме, айланыс минің сурығ, улуғлар чӧбінзер. Ниме, кічіг аалларда хайығ айланча, я, пістің республикада, малые сёла тіпчелер. Пістің кічіг ааллар теен чуртапча, ну, Асхыс аймаанда. Тадар кӧп палалығ сӧбірелер. Оларға хайди, кічіг аалларда школалар чоғыл, олар интернатха ысчалар ӱгренерге палалар. И интернатта ӱс, тӧрт пала ӱгренче. Ниме, ну, пілістіг, олар маллар тут, кӱскӱзін соғысчалар, хайди даа тӧлеп салчалар, наа чылға читіре. А часхызын ам азых-кӧрік айында маллар кӧдірче, олар ниме полбинчалар. И интернат ӱчӱн тӧлеп полбинчалар. Анаң республиканың ӱлгӱлерінде, мин сағынчам, читірерлер, айлан, ниме, Полызарға андағ сӧбірелерге. Анда даа ещё хозылар, и хайдағ-да ниме полар. А у нас